Yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcaev puq ma. Ngar saqlaq ma murdzaq byaevtser. Iqnan aqduimaf yawqghaq navluf-anr bisiq bigaq-eu garkawv tiqkawv aer gaqlar-euq ma. Aqgeu jeq nga laer ngeur nar, nymq-mr heugar nyiq siq siq-anr ghaq tir yaef ghoeq tser laer, yawbui bui-eu aqma armaf-euq yawbui bui-eu javma laer bigaq lar-euq ma. Yawbui khoer aqgar bui nga laer ngeur nar, haeqgar yaerdawq khawqnymr-anr bui ma. Garkawv uqdzan nar, tanqpaeq tanqpav peuq-eu zaqmiq laer taq-awr nae bui ma. Heugar ghaq tir yaef ngae nan danqbae-awr nae aqduimaf-anr ghaq biflar-eu saqlaq lor arganq saeqduq, miqzaq yozaq yawkaq yawdaef daef taf-eu heu aqyawf-aer yadaef taf-eu la laer aqyawf ghaq biflar mae. Ghaq tir yaef uqcif ngae mir, saqlaq lor dawrteuv arjeq yaerbyan guq, aqdui-anr tanqpaeq tanqpav peuq-eu zaqmiq laer aer-eu heu, Irsaqtav-euq sanqbof-anr ghoe-awr nae, Irsaqtav-euq daefzir-anr ghoe-awr nae aqdui-anr aqyawf-aer tanqpaeq tanqpav-eu heu garkawv aqdui-anr ghaq biflar-eu mae. Ghaq tir ghoeq ngae nan nga laer ngeur nar, Miqyaer ghoer mr-eu zaqmiq taiq saqlaq ma tiq ghaq aqdui-anr ghaq biflar mae. Aqdui naeq-aer lar-awr nae nan gani aqyawf naeq-aer Irsaqtav-euq daefzir-anr ghoe-awr nae aqdui-anr aqyawf-aer tanqpaeq tanqpav-eu heu garkawv aqdui-anr ghaq biflar-eu mae. Ghaq tir tser ngae nan nga laer ngeur nar, saqlaq ma, marlor aqma nae sir aqdui-anr zaqciq zaqcu zaqguq zaqcu-eu heugar aqyawf-aer zaq tiq ghaq aqyawf-aer cu huiq nya-eu zaqguq zaq-anr aqyawf za cu-eu laer heu ghaq biflar mae. Teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf-anr kurcawq mawf mir-a. Oe-awr nae aqma yawbui-anr tiqkawv lof oe-awr nae cawqcawq le-awq laer, ghanrhawq ghaq tir yaef ngae nan ghanrhawq heugar maqjanr naeq-a lawr. Aqjeq mirnae aer ngeur nar, armyav ghaq oe-awr armyavni janr nar aqyawf lof le-a laer maqsiq nya-eu mirnae yawqha irkanr nae laeqhmq nae oe ma laer heulof-aer ja-awr nae, teumirnae ghanrhawq nar aqduimaf irkanr paw jawr-eu oe-eu deuq laeqhmq le de. Heu ngae nan aqdui aqjeq jeq laeqhmq-anr za oe nga laer ngeur nar, aqdui-euq dzaqpoeq dawrpoeq smq yar baq. Hawr nae javghaq javlur yawqha maqdzaq-aer maqghae nya-eu โรคประจำตัว jav deuq lawr, heudeuq heujir yur-awr nae oe. Hawr nae arbui uqghmq laer laeqhmq nae oe de laer kurcawq ma. Yawqghaq navluf oe gar noeqtmq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae gurluf ngae, ciqcur janr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv. Ghaqkhaer ma, nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae gurluf ngae, ciqcur janr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv. Ghaqkhaer ma, nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif yaerdawq nav-awr shardawq-eu aryamq lafkhoer yawqha navluf-anr baenae Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq ma. Arlawr yawqha navluf mircif khawf, mircif nae hawlof deuq nar mircif awqni lar maqlawr. Arlawr nar teumirnae-euq nymrcif jir mawr dzoer ma. Aerlof-aer yawqha navluf naeq-aer yamawr dzoer-euq mirnae laqkhaq caer mya de. Arlawr yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma. Arlawr sheuqba ardanq baelar gar-euq saqlaqma burjav nae aertaq-euq gar arlawr aqma yawbui nishawq shawrpaeq ngae nan nar keuvlar shaw nga. Arlawr nar sheuqghae-eu deuq saqlaq saqlaqma deuq cawba-eu deuq nar-aq nishawq nae oe nga yawqha. Nar teumirnae-euq arlawr aqyuif aqnyir deuq-or, tiqkawv lof-aer oe-awr nae cawqcawq tafle-awq laer kurcawq ma lawr. Arlawr tiqpov parya aer ngeur nar beu aqkar nuijar saqsaq-aer ngeur jir bi haw ma. Arlawr jeq mirnae nar keuv duidui lar keuvlar-euq mirnae-euq nuima-anr bae miqdzaq keuqdov mawf mya lawr. Arlawr teumirnae-euq laeqhmq le-eu jeq maqaer, aerma yawqpaq-aer laeqhmq nae oe. Arlawr naef tiqdeuq nar uqcoer uqmur jav mae lawr. Arlawr uqcoer-awq jav nar khawf uqcoer nawr pi-eu yaef nar de, nawr coer-eu yaef nar coer-awr nae oe-awq. Arlawr nar yawduima-aer tsaf maeq nar heu aryamq lafkhoer aerma tiqkawv lof-aer uiqler-awr uqcoer coer teu nar maqmya pyeuf-ir-aq le myaq nar-a. Arlawr tanqsaqma-aer lar mirnae lawr lawr laer yawkeuv mir maqsiq-eu. Aerkhawf ni nawr coer mawf-eu ngeur nar darboq dae khawf jav mirnae lawr. Nawr uqcoer coer ngeur nar uqcoer coer deuq naeq-aer yawfcaev-awr nae darboq dae ngae nar hawmuiq paq-aer nya-awr aqmyan myan khof lof-aer dur nar uqcoer coer luf deuq laer caev taq-anr nae bijawr ma lawr lawr. Aerkhawf maqjav nar tiqjeq maqngeur-a lawr nar khawf jav nar coer mawf nar khawf coer nae oe-awq laer kurcawq mawf mya. Arlawr nar teumirnae-eu aerkhawf maqyaef nya ler laer nar khawf tiqjeq maqnga. Nar teumirnae-euq keuvlar duidui luf nga. Arlawr nishawq shawrpaeq ngae nan nar keuvlar shawq nga de. Arlawr aqyuif aqnyir deuq-or laer yawqha jav ghaq lor dzaq-eu ya dzaq paq-aer ghae-eu jav ghaq lor. Arlawr yur nae yawqpaq-aer laeqhmq nae oe. Arlawr yaerbof jav nar khawf yaerbof guinya nar khawf yaerbof khawf baf oe. Arlawr nar heugar deuq-aq par siq lawnmr-aq laeqhmq naeq nga. Arlawr awqghmq arbui lawqmur aerma yur nae oe-awq laer kurcawq ma. Arlawr nar aqjeq par jav siq ghanr khawf, ghanr khawf haiq gar tiqkawv lof-aer dzaqtaf le-eu heubywr-awr yawqbyawr yawq navmaqtser arnav pirseq gar dur maqsiq lawr lawr. Heugar jawr-eu nar heugar nae heugar laeqhmq taq-eu jeq aerma heugar paqtan saqdri deuq nae lor meuq nar heugar nae laeqhmq taq deuq yaer dzaq nga yawqbyawr yaq. Aerkhawf ardanq bae-eu byawr nmr-aq yawqha yawqha cur nae oe-awr aerlawr jawrle dzaqdzaq dzanr nga teughaq laer mawr paq-awr khawf ngeur nga lawr lawr dawr-aer yurlef-awr nae tiqkawv lof-aer dzaqle-awq laer kurcawq ma lawr. Ok, ghoflar ma. Arlawr nymrcif, nymrcif ngar mircif-eu gar nae tawflar le. Arlawr mircif naeq-aer laer irtsaf ghae le. Arlawr mircif-eu garkawv nar beu hawjeq mae lawr. Yawtsaq jeq-anr jan-eu baoq mircif nar-aq yawawq laer jan-eu garkawv-anr baenae aer ma aer ma lawr nar tircif ngaq yawf-eu garkawv uqjan nar-aq yawtsaq jeq-anr baenae jan-eu baoq laer laf. Arlawr nar teumirnae mircif hawkeuv-euq gar mircif jawrkeuv-euq gar tiqkawv lof-aer par jawr tsaf ir ma. Arlawr mircif nar tiqpaeq tiqnar jawr taef-a lawr lawr. Tiq teupaw tiq hmq taef-aer jawr taef-a lawr. Teumirnae-euq nymrcif nar haeq gawr deuq nae jawr tsaf ir ma. Aqjeq mirnae nga aernar aqyaer huiq-a. Arlawr jan-eu garkawv tafler-awr nae nawr ngar Kalizaq pyeuf-eu gharduq pyeuf-eu deuq gharduq arlawr nar hawr nae maqpyeuf-eu deuq gharduq jir-euq aqjox nga laer lawr. Aqdui haq yasiq nya, yajanr nya, yajav-eu jeq, yageuf luf-eu jeq, arlawr pyeuf nga arsaer tiq saer tiq hmq lof-aer lawr. Nar teumirnae-euq teugar nae hawtsaf mawf mya laer ma lawr nymrcif beu. Teumirnae aerkhawf guiqlanq tersar mawf mya arlawr. Awr, guisiq ข้าม ขั้นตอน laer-awr nar khar, aqdui haq saqtsaf ghae ma arlawr. Aqsur-aq maqsaq tsaf siq, aqsur-aq lafma maqdaeq siq, nuima maqdaeq siq laer lawr. Tiqkawv lof-aer daeq-awr nae, tiqkawv lof-aer laf-anr sawq ngeur nar tif laer toeq nya mae de arlawr. รายการ heu hmq nar, jawrnan jawr nyiq nan ngae mirnae, dawqtawvluf gar nae yaerdawq khawf nymr kharjav gar nae ardanq bae-eu hmq pyeuf mae lawr arlawr. Teumirnae laf-anr sawq nar tif laer toeq laf nya taef-a de arlawr. Yawqjeq laer maqbof nya nar khawf, tif laer bi toeq gharduq laer janr-euq ma nar, aqjox-aer nae awq maqtoeq nya nya laer aqbur deuq laer lawr. Tov lof ghawqni jav nga lawr. Aerkhawf tiqjeq maqngeur-a lawr, ghovshaw ma de. Teumirnae tiqkawv lof-aer laf-anr nae ghaq yurgeuf lar taef-aer khawfni guiqlanq huiqmya laer aernaeq mawf mya lawr. Teumirnae tiq ghaq tirghaq saqtsaf kar-euq ngar jir maqsaq tsaf siq. Teumirnae ngar jir saqtsaf lar arlawr. Aqdui ha ngar myawqmyawq aer ma lawr arlawr. Yawqjawr nav aer mae aqbur deuq marjaeq laer hawr jeq mae arlawr. Aqkaq lor ไม่ใช่ Aqkaq nae ประเทศไทย Aqkaq lor bae nae lekeuv shawq mya daef lawr, janr mae daef lawr, heukhof jir Aqkaq lor janr daef lawr. Aerkhawf ghoflar ma ter ไลฟ์สด gar, Aqkaq nae ประเทศไทย maqsiq ngar, Aqkaq nae Myanmar, Aqkaq nae Vietnam, จีน ลาว maqkawr narhaq haw-aq siqjav paq-awr lawr. Aqkaq nae ประเทศไทย laer gar cae-anr le lor, yawqha-euq Facebook cae dar le lor, maqnar message paw, yawqha siqnya tsawrhaq-anr bae ส่วนตัว laer sawq nae ngar nar, irkanr paw sawq naeq lef ma lawr. Yawqjawr nav ngaeq mae, teudawq jir ni laer awq haw-aer jeq mae. Aerkhawf ni aqdui haq bi janr-eu gharduq aer ma le lawr. Ok, taeq sarcaf-aer kar-euq arlawr nar hawr nae, guiqlanq bi sharcaw jeq jav nar khawf ni aer le-awq arlawr, guiqlanq sharcaw naeq nya ma arlawr, saqsaq ngae laer yur uiq taq-awr nae sharcaw ma. Guiqlanq sharcaw-eu jeq maqbof davlaf-eu tiqhaeq myanlar de arlawr. Aer-awq ni maqbof nya mirnae khawf ngeur paq lawr arlawr. Ok, naeq gar ir laf. เน็ต tiqpawf-iq maqmuiq naeqlaf nga aqyuif deuq arlawr. เน็ต maqmuiq nya เน็ต. Ok, ngar sarcaf dzeur maqde arlawr. Ok, mar-aer nymrcif arlawr, heulof-aer aer ma mar-aer guiqlanq bi sharcaw mawf jeq jav nar lawr bofdav laf arlawr. Iqnan lafkhoer Miqyaer guiqlanq-anr jeq jaceuq mawf nya laer khawf bofdav laf khawf nawq-anr jav arlawr, tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr jaceuq khawf ngeur arlawr. Ok, mar-aer nymr guiqlanq tersar mawf mya arlawr, tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-anr taf-awr nae guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma, guiqlanq huiqma de ngaq ha nymrcif aryamq lafkhoer Miqyaer-or, yaerdawq nar-awr shardawq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer ngaq ha yawqghaq navluf haeq gar tiq ghaq tiq ghaq jawrlaw hawrkhawf ni tiqkawv lof-aer uiqle taq-awr nae jawr-eu lof-aer-eu Miqyaer tiq ghaq tiq ghaq jawr nae ngaq ha ghaq ya yurgeuf ghaq ya bif tiq ghaq tiq ghaq aqcawq ya cawq taf-eu heu-aq Miqyaer nawq guiqlanq yawdzanr baqda barnaeq mae teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer khawf nawr jawr par sheuqnaeq siq lawr. Danqbae-awr ghanrcae arsaq saq-anr keuvni jawr nae sheuqnaeq laf-awr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu ghovshiq ghovshaw laf nyani nae ghovshiq ghovshaw larni janrnaeq laf-eu ghaq nawr pyeufnaeq laf laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ok, mar-aer nymr hawr lar-anr yawqha navluf-anr bae dawqcawq tiqpov par puq ma arlawr, Yeqsur tsawrmyanr uqmov yawqha navluf-anr bae hageuf ma de. Nymrcif ngar arlawr parduq heuduq-anr nae-eu tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma jir mircif laer irtsaf mawf nya arlawr, mircif maqlar anr-eu deuq khawf ni jawr paq. Aqjeq garkawv nga aernar, yawtsaq jeq-anr baenae jan-anr baoq garkawv tafler-awr nae arlawr, mircif arciv janr ma aerkhawf ni arcuiv jeq nan paw tiqtof ciqkhof iq ma arlawr, tiqtof ciqkhof iq ngae tiqjawr haeq laer nga arlawr, jan-eu jeq aqjox-aer ghae-eu la laer aer-eu heu baenae-eu mircif heumya taef-eu heumya-eu lafkhoer yurgeuf ma arlawr, heumya hmq-eu lafkhoer jan-eu jeq teu aqjox ghae-eu la aernar, tiqjeq jeq-aq aer ma yawluiv luiv-aer ya aernar, Kalizaq arlawr jan-eu jeq maqanr nar maqgeuf nya-a laer lawr, heulof-aer nga nar teumirnae nawr ngar Kalizaq pyeuf ngeur nar jan-eu jeq ya anr nga arlawr, jan-eu jeq ya anr nga hawr nae nyiq nar, jan-eu jeq teu arnavni huiq nga laer lawr nyiq jeq laer yurdov taq nga nar, ardanqbae jeq nar jan-eu baqdanae kakhof-eu jeq za-eu arlawr, jan-eu teu aryaer navni huiq nga aernar, jan-eu teu baqda barnae nawq-eu ngaq-eu daefzir nawq-eu ngaq-eu saflar kakhof-eu jeq za-eu mirnae arlawr, teunav keuvni huiq nga aqyuif aqnyir deuq arlawr, ciqbui lanma-anr bae maqya ir ni shir-eu mirkhanq-anr bae maqya ir ni gharduq teunav ni aryaer huiq nga arlawr, nar nyiq jeq tiqjeq aqjox-aer nga nar, mawrlar-eu jeq-anr baenae haw-awr nae maqngeur-eu jan lafkhoer yadaef-eu mae laer nar, teumirnae jan-anr jeq-aq arlawr kakhof-eu jeq za-euq dawqpaeq duqpur arlawr, teumirnae uqshoe jeq uqshoe naeq-aer jiv tsaf le mir-a lawr, jan-eu jeq teu kakhof-eu jeq za-eu dawqpaeq duqpur pyeuf nga arlawr, hawr nae Kalizaq-euq daefzir maqngeur nar daefjeq daefkawv pyeuf nga arlawr, teumirnae jan-anr jeq teu aryaer teunav ni huiq nga. Nar paq irtsaf nar jir-euq jancoer paq-aer ghae-eu jeq-anr bae yajan-anr mae arlawr, tsawrhaqzaq laer aernar, aerkhawf aqgeu jeq-anr baenae jan laer beugar nae maqngeur lawnmr-aq, aer ma. Teumirnae-eu aerkhawf iqnan nawr ngar arlawr, nawr hawr nae ngar nawr-aq Miqyaer-anr bae janluf-eu nga arlawr, nar teumirnae jan-anr jeq teu-aq aqsur ghawq ni jav nga. Aerkhawf ni aqgeu jeq-anr bae jan laer khoer beugar-eu nga. Teumirnae-euq iqnan nawr ngar jantsaq mae laer yawduq baw kar-eu arlawr, Miqyaer aqdir aqmar Miqyaer ghaq-anr jantsaq luf ma laer yawduq bawlar kar-euq arlawr, nar maqngeur nar yawduq maqbaw ngeur nar aer ma, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq lof-aer yawduq yawcir cir maqghae tsawrhaq lof-aer durler nga lawr lawr nar. Teumirnae aqdui jantsaq kar-euq arlawr jancoer paq-aer ghae jeq-anr bae jan ma arlawr. Nar hawr nae paer irtsaq-eu nar jir-euq jan-eu jeq myaq-awr cuiv-eu-aq, siqnya-eu myaq-awr cuiv-eu gar nae, siqnya-eu myaq-awr cuiv-eu gar nae jav-eu mae arlawr nar. Teumirnae jan-eu jeq aqdui, or, tiqdan nar jan-eu jeq teughaq mar arcuiv taef-aer jan-a, maqnar ngaq-anr arcuiv taef-aer jan nya arlawr, teunar maqjan nya laer aer khoer aqjeq mirnae nga laer aer ngeur nar, aqdui siqnya-eu myaq-awr hawr nae cuiv-eu gar nae khawf paq ir nga lawr nar. Teumirnae nawq ngaq daefzir Miqyaer-euq garkawv, Yeqsur-euq garkawv arlawr teulof ya aer nga lawr lawr nar, armyavni siqnya-eu gar nae khawfni jan-anr jeq jir nae teugar nae paqmawr lar nya-eu nga arlawr. Teumirnae mircif nar haeq myavni irdzeur ma. Nar teumirnae nymrcif paq ir tsaf-euq ma arlawr. Nymrcif lawr nar, ngar lawr laer yasuf dav mya arlawr navmaer arcuiv coeq nya. Nar teumirnae-eu kharnov ngaeq ngaeq-ir nar ngar jeq heumyav maqcuiv coeq lar-eu jeq nya arlawr nar. Teumirnae iqbax ter yasar pyaeq tawq nga lawr arlawr laer, laer suf-ar ngae, ok. Uqsawq naeqlaf de arlawr. Irtsaf aer ma mar nymrcif aer ma nymrcif nar haeq laer nga lawr. Mircif lar nar tiq-awr nae oeq lafkhoer keuvni aer ma, jan-eu jeq teu aqjox-aer ghae la laer gar tiq-awr nae oeq keuv irdzeur-euq ma arlawr nar. Nymrcif nar ngaq kof shif laer jav nga siq arlawr. Aqjeq nga nar ngaq lafkhoer haeq laer aer nga, aqdui Miqyaer-anr jan-anr bimyaq lar mawf nar, aqyawf-anr siqnya-eu yamyaq lar-eu mae. Aqshoeq ba mircif arsaq saqler-euq gar lawr, jan-anr teu myaq-awr cuiv teu-aq, nawr ngar Miqyaer-euq garkawv siqnya gar nae ir-eu mae laer lawr. Nar teumirnae haeq gar haw ma, aqdui Miqyaer-anr bae jan-eu myaqlar mawf nar, aqyawf-anr siqnya-eu yamyaq lar-eu mae. Arlawr heulof-aer aer nga nar teumirnae nymrcif haeq gar bae nae hawtsaf ghae ma. Aqdui Miqyaer hawr-eu Miqyaer-euq dawq-anr aqcuiv taef-aer siqnya nar, aqcuiv taef-aer ya, aqcuiv taef, aqcuiv taf-aer laer nga, aqcuiv taf-aer-aq maqjan nya-a. Aqcuiv taef-aer siqnya ngeur nar aqcuiv taf-aer maqjan nya jeq lawr. Aerkhawf Miqyaer-anr siqnya-anr myaqlar ngae, jan-anr myaqlar-eu mae. Janmawf-eu jeq-anr, janmawf-eu jeq-anr maqsiq nya-eu gar jan-anr laer laejae-eu-aq, dawqpae duqpur maqjav-aer yawduq maqbaw mirnae maqzif-a. Ngeur mya laf yaqnyir dov. Aqjeq mirnae ngar teunar maqjan gar dur-a ler laer ngeur nar, aqdui yawr-aer haq ya tser mrlar mya ma-awr lawr, Miqyaer-euq garkawv arnavni siqnya nya heu nga laer lawr. Nar nae Miqyaer-anr jan-anr myaqlar ni, Miqyaer-anr siqnya-awq. Aqdui Miqyaer-anr bae jan-anr myaqlar ni gharduq Miqyaer-anr bae siqnya-awq lawr. Nar hawr nae jan-anr jeq-aq yagaq-eu mirnae jan-anr mae. Yagaq-eu khoer-aq Miqyaer-euq dawq yagaq-eu mae. Lormav sanqbof deuvma 10 deuq 17 lafkhoer nga arlawr, ngar teuhmq lof-aer maqpar paw ma-aer khawf yawdeuv yawf kharnmr aqgeu deuv panpaq nga laer haw-ir ma arlawr, gar toeq maeq taf. Teumirnae yaerbof jir aertaq-eu nga arlawr, jan-eu jeq teu yagaq mirnae jan nga arlawr. Aermawf geuf nar beu Miqyaer-euq garkawv yagaq-eu arlawr, jan-eu jeq yagaq mirnae jan mae. Yagaq khoer-aq Miqyaer-euq, yagaq-eu khoer-aq Miqyaer-euq dawq yagaq-euq mae arlawr. Teumirnae-euq nawr ngar Miqyaer-anr bae jan-anr myaqlar mawf mya aernar, Miqyaer-euq garkawv yasiq nya nga. Nar awqshoeq baq laftav arcuiv par nyiq khof le-eu ngeur nar, aqdui jan mawf-eu jeq, aqdui jan-anr jeq teu aqgeu jeq-anr jan le laer maqsiq nya-eu ngeur nar, laer tov jawrjir-eu lof-aer tov durler nga lawq, maqjan nya-eu lof-aer tov durler nga nar, dawqpae duqpur maqyif-eu lof sher. Aer-eu lof-aer, laer pyarlar kuq lof-aer lawr tov lof ghae nga. Nar teumirnae-eu yaerbof heudeuq aer-eu lof-aer ma, nawr ngar Miqyaer-euq garkawv yagaq-eu mirnae jan nga arlawr. Yagaq mirnae jan khoer-aq yawjir-awq, yagaq mirnae Miqyaer-anr janlar maqngeur, Miqyaer-euq garkawv yagaq-eu mirnae Miqyaer-anr janlar nga lawq lawr. Nar teumirnae garkawv ngaeq-aer gaq myaq nar, ngaeq-aer aqyawf garkawv siqnya lof-aer ma aqdui jir jan-anr myaq-eu gar arlawr tov lof-aer keuvni aer keuv mawf nga lawq lawr. Nar par hawtsaf-aer nar, teumirnae aqdui-euq nuijan myaqlar-eu-aq Miqyaer-euq dawq siqnya-awr ghovshaw-eu gar nae ir-eu mae arlawr. Teumirnae aqdui jan jeq myaqlar-eu Miqyaer dawq siqnya-awr ghovshaw-eu gar nae ir-eu mae arlawr. Nawr Miqyaer hawr-eu Miqyaer-euq dawq-anr siqnya-eu cuiv nar, jan-anr jeq khawf cuiv-awr, nawr Miqyaer hawr-eu Miqyaer-euq dawq-anr siqnya-eu myaq nar, jan-anr jeq khawf myaq-eu mae arlawr. Cuiv-awr myaq-eu, Miqyaer-euq dawq-aq jan-eu mirnae yawtsaq yawdawr pyeuflar-euq maqngeur-a. Yanqpaq narhaq de arlawr. Miqyaer-euq dawq-aq jan-eu mirnae yawtsaq yawdawr pyeuflar-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq dawq-aq yawtsaq yawdawr pyeuf-eu mirnae aqdui jan-anr ma arlawr. Ghawqmya pov yaerbof gui ngae arlawr, yaerbof gui ngae yawqha-anr bae gui tsaq-eu laer taef gui-eu tsawrhaq janr arlawr. Ngaq-anr maqtsaq nar maqngeur nya teu-aq laer lawr heu teu lof-aer, mirnae hawq nan gar saqlaqma tiq ghaq yawf lawr hawr ngae lawr hawr ngae gar jawr haw ngaq yawf nar teumirnae, yaerbof teu-aq maqtsaq nga laer tov aer-eu jeq lawr yawf nya. Aqjeq mirnae tov aer-eu nga laer aernar, arsaq saq-aer ngae yawf tiqdawq-a, aqyawf nae noeqtaq lof-aer maqdur ler-eu mirnae maqtsaq nga laer tov lof-aer haw-euq jeq yawf aer nya lawr lawr nar teumirnae, aqdui aqyawf haeqgar hawdawq mae, Miqyaer-euq dawq-aq jan-eu mirnae, aqdui jan-eu mirnae yawtsaq yawdawr pyeuf maqngeur nga khoer arlawr. Aerkhawf aqyawf yawtsaq yawdawr pyeuf-eu mirnae Miqyaer-euq dawq teu arlawr, Miqyaer-euq dawq teu yawtsaq yawdawr pyeuf mirnae iqnan nawr ngar janluf nga. Teumirnae awqshoe danqbae lar lof-aer naeq-aer aer ma lawr. Iqnan nawr ngar janluf-eu teu aqdir Miqyaer-anr, paqmar dir pyeuf-eu Miqyaer-anr bae janluf ma laer yawduq baw laer tov lof-aer ma lawr arlawr. Mirnae yawduq maqbaw lar-eu sheuq-eu keuvni-eu pyarlar kuq lof-aer-euq jaqlaer aqgeu paw baw ghae nar ir, aqgeu paw khoerjeq muiq mae jer, or Miqyaer khoerghaq jer laer lawr. Ir-euq yawkawr, ir-euq yawawq arlawr. Aqjeq mirnae nar dawqpae duqpur maqzif-eu mirnae laer tov lof ghoflar nga lawr arlawr. Teumirnae hawtsaf-aer maqkov arlawr. Aqdir jan-eu jeq-aq jan lof-aer yajan, jan lof-aer yajanr caw-eu mae. Aqdir jan-eu jeq-aq jan lof-aer yajanr caw-eu mae. Jan lof-aer janr caw-eu, jan ma laer aer-eu khawf maqmr caw nar-aq, aqdir jan-anr jeq maqngeur-a. Yaerdawq aer-eu, jan-anr jeq-aq maqmr maqshar nar-aq yawshir mae. Nawr-aq nuijan anr-awr ngar-aq mrluf sharluf ma laer tiqghaq nav aer gar, ngar heulof-aer aermawf mir-a. Mr-eu jeq maqanr-eu nawq-euq nuijan ngaq-anr bimawr naeqlaf-awq. Ngar-aq mr-eu lafkhoer ngaq-euq nuijan nawq-anr bimawr ma arlawr. Heu nar, Yaqkov sanqbof lafkhoer baenae aertaq-euq yaerbof ardeuv pyeuf nga arlawr. Teumirnae Yaqkov deuvma 2 deuvzaq 17-anr nae 18 lafkhoer baenae aer ma. Teumirnae aqdui jan-anr jeq-aq jan lof-aer yamr-eu mae. Iqnan aqdui aqjeq janluf-eu lawr. Iqnan aqdui aqjeq janluf-eu. Iqnan nawr ngar janluf-eu jeq-aq, kakhof-eu jeq-eu garkawv janluf-eu, uqmaq maqbyav yazir-euq garkawv janluf le. Miqyaer aqdir aqmar pyeuf-eu ghaq-eu garkawv janluf le. Iqnan nawr janluf-eu ngeur nar, yamr yashar nga. Aqjeq yamr yashar lawr nar, nawr janluf-aer yajan nga. Uqshoe khoermq bae par-eu khof le ma. Mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur. Aerkhawf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-eu baqdanae lafsawq yataq-euq, jan jeq-eu baqdanae, jan mirnae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-eu baqda lafsawq yataq-eu jeq pyeuf-eu, kakhof-eu jeq teu nar. Teumirnae-euq par ghofler ma hanr nga ba ngar zaq ngae lawr. Aqcawq zaq maqjawr mirnae ทำบุญ jer laer lawr tov lof-aer janlar-euq ghawqmyani mawr haw nga lawr. Ngaq ha โรงเรียน jawr ngae aqcawq kaqmur lir-anr naeqlar lor laer lawr. Nar-aq, aqjeq siq, ghawqmyani damq mr lor laer lawr. Tov lof-aer garkawv tafler-awr nae aer ma haeq teudeuq nar, aqyawf ha kakhof-eu jeq zani, kakhof-eu jeq zani khoer aqjeq arjeq nga nar jawrmuiq jawrshar dov-eu kakhof-eu jeq zani. Aqjeq siq, yawmuiq yawshar shar daefni kakhof-eu jeq zanya ni aqyawf ha yawmuiq jeq khoer mrluf nga. Nar-aq, arsaq saq-aer jaq, arsaq saqler-eu gar shirler jaq, shir ngae mqtav yajawr ler ni, haeq khoer mq kakhof-eu jeq zani gharduq mr-anr sharluf nga. Miqyaer-anr maqjan deuq tsawrhaq deuq gharduq. Teumirnae-euq aerkhawf yaerbof aer-eu, nawr mr-awr shar-awr baqda mirnae kakhof jeq za maqngeur. Ngar mr-awr shar-eu baqda mirnae kakhof jeq za-euq maqngeur-a. Aerkhawf ni aqdui jan lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqda lafsawq zataq-euq mae. Teumirnae-euq aqyuif aqnyir deuq, aqdui jan lof-aer yamr nga. Mar-iq awqshoe lof-aer paraer ngeur nar, Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq deuq-aq, yawmuiq jeq mr kakhof jeq yani laejae nga. Aqlawq nar, aqduimaf heulof maqya janr-a laer aerluf-eu khoer-aq, nawr ngar yawmuiq jeq maqjanr khawf geuf nya mae laer aer-eu, haeq heudawq-anr bae siqle nga maqjan nar, jan ngeur nar maqmr maqsar nar yawshir mae laer aer heudawq-anr bae keuvle nga arlawq. Nawr ngar yawmuiq jeq mrluf-eu jeq ta, nawr ngar janluf-eu mirnae yawmuiq jeq yamr nga arlawq. Janluf mirnae yawmuiq jeq yamr nga arlawq. Yawmuiq jeq mr-eu mirnae jan maqngeur arlawq. Teumirnae-euq nawq-anr ngaq-eu daefzir aqdui jan-anr jeq teu yamr dovlaf nga. Yawmuiq jeq ya aer dovlaf nga lawr. Yawmuiq jeq ya janr dovlaf nga lawr. Murnar jan ma, jan ma laer taef-awq ni. Nawr nae yawdaef daef ngae yawpyav yawsav-aer daef gar mawr ngeur nar, haer, maqngeur ngaq teu beu laer aer nya nga khoer-aq arlawq. Nar teumirnae jan ma laer nar, yawmuiq jeq ngae, jan ma aernar yawmuiq paq-aer daef, jan ma aernar yawmuiq paq-aer noeq noeq-aer jawr-eu tsawrhaq-anr bae aermawf nga arlawq. Teumirnae nar khoertav parle nar aqyawf-eu garkawv dzaq lawr. Aqyawf-euq garkawv aernar Yeqsur-euq garkawv-anr bae aermawf-eu ma, Miqyaer-euq garkawv-anr bae aermawf-eu ma. Teumirnae Miqyaer garkawv dzaq, Miqyaer garkawv sarkir kamq, Miqyaer garkawv ngae, arlawq, Miqyaer garkawv noeq, arlawq, teu nar aqdui mrdov shardov lef jeq pyeuf nga arlawq. Nar teumirnae par tsaf ghae nar, jan-anr jeq-aq, nanr nae daef-eu gar taf-eu daefjeq daefkawv pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae awqshoe bae hmq aer-eu lof-aer ma, nawr yawmuiq jeq ngae, yawmuiq jeq noeq, aqdui nanr nae yawdaef daef ngae dawq ngaeq ngaeq bawr hae nymr khawf ngar ngaeqluf, nymr ngar noeqluf-eu, nymr ngar janrluf-eu jeq heu daefjeq daefkawv pyeuf-eu lof-aer aer ma. Teumirnae aqdui jan jeq jir-eu daefjeq daefkawv yabi pyeuf nga arlawq. Daefjeq daefkawv pyeuf mae. Aqdui Miqyaer hawr-eu Miqyaer-euq dawq-anr aqdir jan nar, Miqyaer-euq dawq aertaq-euq lof-aer daefcawq-eu mae. Miqyaer-euq dawq aertaq lof-aer daefcawq-eu, jan-anr nae daef-eu ngeur nar, Miqyaer dawq aqjeq aertaq-awq. Awqshoe bae khoerdawq bae par ghofle mae. Yawmuiq paq-aer daef, arlawq, yawmuiq paq-aer ngaeq, yawmuiq paq-aer noeq, yawmuiq paq-aer janr, arlawq, yawmuiq jeq aermawf-eu ma lawr lawr. Teumirnae jan-anr ma laer aer-eu khawfni maqdaef cawq nar, jan-eu khoer yawshir pyeuf mae. Yawshir mae. Jan-anr yawshir khoer-aq, Miqyaer hawr-eu Miqyaer-euq dawq-anr maqngeur-eu yawqjeq yawf-anr jan-eu jeq pyeuf mae. Tiqjeq-anr maqjan ngeur nar tiqjeq-anr bae jan laer aer nya nga lawr. Miqyaer dawq-anr maqjan aermawf geuf nar bo yawmuiq jeq maqngae laer nar bo yawdur jeq ngae nga lawr. Nar maqngaeq nar lawr aernar jir yawmuiq jeq maqngaeq nar jir khoer jir yawdur jeq pyeuf nga lawr. Teumirnae irtsaf ma. Marmarni jan-anr jeq-aq, marmarni jan-anr jeq-aq, tsawrhaq-anr maqngeur-eu yawtsaq yawdawr-eu, yawtsaq yawdawr-anr bae dawqpae yataq-eu mae. Marmarni jan-anr jeq-aq, tsawrhaq-anr maqngeur-eu yawtsaq yawdawr-anr bae dawqpae yataq-euq mae. Maqngeur-eu jeq jan-eu mirnae taef-aer, maqngeur-eu jeq jan-eu mirnae taef-aer maqpyeuf lar nya-a. Pyeuf-awr ngeur-eu jeq maqjan-eu mirnae taef-aer jaqmyawf maqpyeuf-ir nya-a. Miqyaer-anr jan-eu mirnae Miqyaer jawrlar ma, jawrlar-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr jan-eu mirnae Miqyaer jawrlar-eu maqngeur-a. Miqyaer jawr-eu mirnae yajan-eu mae. Miqyaer-anr maqjan-eu mirnae Miqyaer maqjawr-aer pyeuf-ir-eu khawf maqngeur-a. Maqjan-eu khawf jawr mae. Tiqpov siq-a lawr haeq gar bae. Miqyaer-anr bae nae, Miqyaer-anr jan-eu mirnae-euq Miqyaer jawrlar-eu maqngeur-a. Miqyaer jawr-eu mirnae yajan-eu mae. Miqyaer-anr maqjan-eu mirnae Miqyaer maqjawr-aer jir maqngeur-a. Nawr ngar maqjan khawf Miqyaer jawrluf mae. Teudawq-anr bae nae ghofler ma. Teudawq-anr ardanq bae gar Miqyaer-anr bae nae jan-eu mirnae Miqyaer jawrlar-eu maqngeur-a. Aerkhawf iqnan yaqnyir dov, Miqyaer nae baetaq-euq jeq-anr bae nae janluf-eu khoerdeuq, aqjeq nga aernar khoer-euq yawsanr, heu-euq yawsanr aqdui aqkaqzaq khawfni Tiq nyiq smr, awr, Tiq nyiq smr, tiq tiq tiq. Teudaq ni ngaeq ngaeq-aer le-awr yaqnyir deuq-awr. Gaqlar mya lor. Nymrpov-aq gaqlar jeq maeq-awr. Ngar jir tiqpov nar, ngar ghae aqjeq mir-aer tsawrhaq barkhof tser ghaq byanni jawrgar nae aqjeq mir-aer arcaev caev-aer maqpar jawr-aq ler laer haw. Paw-aq, yaerbof khoer hmq nae laer piqtaeq taq mir-aer, duimaf bofdav laf gar maqmawr nya lawr. Nymrpov gaqlar mya laq? Gaqlar nar gaqlar mya laer tiqpov-aer khofnaeq laf sher nyir deuq. Awr, gaqlar mya jeq nymrpov-aq. Or, teunav ni ngaeq ngaeq ir-euq naeq-aq, heudeuq nae maqgaq lar-aq laer mqpar siqnya ngar mar beu. Or, 16 navti ngae nae maqgaq lar-euq ngar beu. 20 navti jeq ngaeq ngaeq jawr-euq. Parya ghofler ngar ma-awr nyir deuq-awr. Jeqnan ngar jeqnan parya jiv khof-ir ngar siq ma. Jeq maqnga. Arsaq saq-aer ngae, aqyuif aqnyir deuq laejae laejae-aer bofdav laf mir-aer ngar yamawr mir-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Uqlar ma ma-aer aqnyir arlawr yawqha navluf-anr baenae guiqlanq huiqma arlawr. Of-anr maqgaq lar nya laer-eu armyav ghaq nga hu. Nyiq, oeq, kof, yaeq, tser, tser ghaq byanni bof laf ngaq tersar maqgaq lar nya ler laer. Guiqlanq huiqma ma-aer. Irtsaq ma arlawr. Jaqnan ya ghofler nga jaqnan. Aqgeu deuq-anr bae ya ghofler la. Ngar irtsaq yawhuiq nyiq-anr bae irkeuv gar la. Maqngeur nar yawhuiq nyiq-anr bae ghofkhof ler ma de arlawr. Teunav nar maqpar ghofkhof ler ma. Daefzir arsaq yawmuiq-aer saqnya ni jan-awq arlawr. Teu hmq baenae yagaq keuv ma laf nyir deuq. Daefzir arsaq yawmuiq-aer saqnya ni jan-awq. Tiq, haeq laer nga arlawr. Ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu ghaq-anr ghoe ghoe-aer yawqjeq navluf mrnya sharnya ma arlawr. Yaerbof heudeuq ngaq-anr ghaq arlawr, Pirlirpiv sanqbof deuvma 4 deuvzaq 13 lafkhoer lawr. Ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu ghaq-anr ghoe ghoe-aer arlawr, ngaq-anr ghaq bifnaeq laf, ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu Kali-anr ghoe ghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya-eu ma arlawr. Dawqtawvluf mrnya sharnya ma. Aqgeu jeq mrnya sharnya gar aer-eu nga laer aernar, aqdui yawhuiq huiq laer ya aer keuv ngeur nar de, kakhof-eu jeq zani, daefzir kakhof-eu jeq zanya ni, teu hmq keuvni aqdui janrnya nga. Aqjeq jov janrnya nar, aqdui Yeqsur Kali-anr bae jan, jan, janrnya taef-awr, Yeqsur Kali-anr bae jan, nawr ngaq daefzir-anr bae kakhof naeqlaf mae, nawr ngaq daefzir-anr bae kakhof nya mae laer jan-anr, nawr sher saflar jir kakhof jeq zani-euq teunav ni-euq janrnya-awr, aqdui Kali-anr bae ghoe nar, tiqdawq anrnya leu gar bae Kali-anr ghoe nar, Kali-anr ghoe nar, uqshoe ba par-eu khof-ir ngeur nar, aerma, yawmuiq jeq za-eu mirnae, yawmuiq jeq janr-eu mirnae, kakhof jeq maqza nya-eu mirnae, jan lafkhoer kakhof jeq zanya mirnae, aqdui daefzir kakhof jeq zanya ni teunav ni janrnya ngeur nar nuijeq maqjanr nya paq-a. Nargawr-eu garkawv lawq, nawr teubae nya nga. Lawq, Yeqsur Kali-anr ghoe nar, aerma, nar yaqkhaer yaqtaq-euq nawr pyaq-eu yawqjir lafkhoer yaqkhaer yaqtaq-euq garkawv, Yeqsur Kali-anr ghoe nar, nawr deuv ghaq nya. Nawq-eu mawrdo shiqshaq maqmuiq-eu, Yeqsur Kali-anr ghoe nar, Yeqsur Kali-anr cawba naeqlaf nya. Yeqsur tsawrmyanr uqmov deuvtsaev deuvtsaev. Khoerngae ngar yaerbof dzawq ngae, arcuiv teunav nav laer-euq maqjan coer gar khawf dur maqngeur nar-aq, aqjox deuvcaev nya ler la lawr. Aqjox deuvcaev nya gar aer ler lawr, aqpoeq aqpiq nae yaqhaer yaqka lef-eu jeq, aqpoeq aqpiq nae, aqpoeq aqpiq-anr nae jav ka lef-eu iqbax dawqdeuq aqjox deuvcaev nya gar aer ler lawr. Iqnan nawr ngar Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae, nawr ngaq-euq yawqjir lafkhoer yaqkhaer yaqtaq-eu jeq jav khoer deuvtsaev nya. Nawr jan-eu lafkhoer Yeqsur Kali ghoe nar deuvtsaev nya. Nargawr-eu teu yaqkhaer yaqtaq-eu jeq pyeuf nga. Khoer, heughaq mar-aer, ngaqpiq lof-aer nar coer laer mae lawr. Khoer heughaq lof-aer nar-eu laer mae teughaq mar-aer lawr. Maqle teu jir-euq muiq-eu ghaq taef-aer lawr laer jacaf jacaf-eu yawr nga khoer. Mirnae deuvtsaev-awq. Iqnan nawr ngar deuvtsaev nya. Yeqsur Kali-anr ghoe-eu lafkhoer Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae deuvtsaev ma laer nawr ngar jan-eu lafkhoer ya deuvtsaev nga. Nar-aq, yawmuiq jeq jir ni biftsaf nya nga Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae. Aqpoeq aqpiq-anr nae jav ka lef-euq yawmuiq jeq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae hageuf nya. Maqhageuf laer aer jeq-aq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae deuvtsaev nya. Teumirnae-eu, teujeq-anr keuvni teunav keuvni aqdui janrnya-eu baoq-anr nga Yeqsur Kali-anr ghoe-eu ngeur nar, nawr ngar baoq maqngeur le. Yeqsur Kali-euq baoq, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr, teumirnae aqdui mrnya sharnya-eu ma. Irtsaf ghae ma-awr, ngar arcuiv jiv khof tsaq maqsiq-awr, awqshoe haw teugar irkeuv taef siq nga jir ni-eu. Nyiq, Miqyaer ngar daef-eu gharduq mawf-eu jeq laeqhmq naeqlaf-eu mirnae, ngar khanq maqpar lanr ma. Miqyaer ngar daef-eu gharduq mawf-eu jeq, สิ่งที่ฉันควรมี laer mawf-eu, daef-eu ni, ngar yawdaef daef-eu gharduq mawf-eu jeq khoer laeqhmq naeqlaf-eu mirnae, ngar khanq maqpar lanr ma. Arlawr heu Pirlirpiv sanqbof deuvma 4 deuvyaq 19 lafkhoer khawf teu baetaq-awr nae, Maqtaeq deuvma 6 deuvyaq 33 lafkhoer khawf teu baetaq. Maqtaeq deuvma 6 deuvyaq 33 teu nmr ngaq-euq daefzir nae, yaerbof ardov-eu yawduir ma arcav cav ma tiq hmq pyeuf mya. Kuqka kaqmar garka ghawq nae teu hmq bae ngeur ngeur taq nae jawrnya lof-aer teu tiqdeuv pyeuf mya ngaq gharduq. Nawr ngar yawdaef daef-eu gar mawf-eu jeq khoer Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf. Teumirnae nawr ngar khanqlanr khar maqya-a. Geufmawf-eu, javmawf-eu, javmir-aq, javmir-a. Ngar jir jav-aer nga lawr, javmir-a. Aerkhawf ni, khanqlanr-eu khoer hmq lawr, khanqlanr-eu, khanqlanr-eu nar shaqyoeq jir peuq-ir nya de, nyiq dawq de lawr. Aermawf geuf nar beu mawrdo shiqshaq maqmuiq ni pyeuflar nya nga, khanqlanr maqdaq mae nae. Teugar keuv maqya keuvler-a, teugar keuv maqkeuvler-a laer aermawf geuf nga. Miqyaer-anr baenae jan ngeur nar, aer ma, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq teu-aq Miqyaer laeqhmq naeqlaf mae laer jan. Iqnan ngar-eu gar jawrluf, or nymr jav-aer laf, or myawq khoer jav laf, maqjav nga. Khanqlanr saef mya laf aernar, maqngeur-a, tiqpawf-iq maqkhanqlanr nya laf aernar, ngar jir teu navnav laer maqjanr nya. Aerkhawf aqdui laejae nya, aqdui maqkhanqlanr ni Miqyaer aqlaf lafkhoer bae ya yurtaq nya nga laer mawf geuf-a iqnan laer laejae nga-awr, ngar jir ya laejae nga. Ngar jir ya laejae nga. Or, khoer jav mawf nya, khoer jav mawf nya. Tiqpov-aq nar, Miqyaer bae taq jir ma-aer laer tov janrnya mya ni ngar jir lawr. Aerkhawf tiqpov nar, khoer lawr lawr, tov lawr jav mya, ngar jir tov jav mya lawr. Nawr taef maqngeur-a, ngar jir taef jav. Khoer jav dur-a laer lawr-eu tov lawr jav mya. Aerkhawf aqdui Miqyaer-anr bae ghoe nya nga laer aermawf geuf ma lawr. Nymr jeq teumirnae ngar jir ya laejae, nawr jir ya laejae-eu jeq pyeuf mae. Aqlawr nawr aqgeu jeq ya mawf nya. Aqjeq khanqlanr saef-eu lafkhoer maqngeur, Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer aqdui ya janr dzer dzaq-anr jan. Yawjeq majeq khawf maef-eu ngeur nar, or, Miqyaer ngaq-anr khawf maef nya-ir aer nae maqdaef lar nga khoer ngeur mae-aq. Nawr tur-awr nae ya dzaq-ir nga nar teumirnae aqdui ya janr dzer dzaq laer jav nga lawr. Irtsaq ghae ngeur nar, ngar yaerbof teu maqpar pan ma daef lawr soe. Aer-awq tiqdeuv nmr geunaeq nya ma taeq deuvma 6 deuv yaq 33 nar, aqjeq aertaq nga aernar, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr aqyawf tsaq-eu dawrjanq-anr jeqhuq pov-awq. Aermawf geuf nar beu nawr ngar Kalizaq pyeuf-eu tsawrhaq bae aermawf geuf, maqkhanqlanr-eu tsawrhaq bae aermawf geuf-a lawr. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr bifnaeq laf naeq ma, bifnaeq ma, bifnaeq ma laer lawr aernaeq laf-eu jeq pyeuf. Khoer maeqshi ghawqmya jeq boftaq tiqnymr khoer laer lawr. Aerkhawf khoerdeuq dawqtawvluf nawq-anr ngaq-anr bifnaeq ma laer, yaerbof heudeuq Miqyaer-euq sarjax pyeuf-a de lawr. Miqyaer-euq sarjax, คำสัญญา คำมั่นสัญญา pyeuf-eu. Mirnae ngaq daefzir teu hmq baqda bae nae iqnan keuvni ngar heugar jawr nya lawr. Sheuqghae lof-aer khoerjav ma laf heujav ma maqjav. Aerkhawf khoerdeuq dawqtawvluf Miqyaer laeqhmq taq maeq laer ngar jan mya lawr. Ngar yapaq-aer ghae-eu jeq yataq maqnymr, javpaq-aer ghae-eu jeq javluf mya nymr keuvni-a aer ma. Nar teumirnae khoerlof-aer jav siq, khoer ya jav siq, ngar jav mawf-eu maqngeur. Ngar javpaq-aer ghae jeq Miqyaer laeqhmq taq mae. Mirnae Miqyaer bae jan lafkhoer daef kar-eu smr ir ma lawr. Miqyaer ngaq-anr guv-eu nuima maqngeur-eu, baoq anr-awr gaq-eu nuima bifnaeq laf-eu mirnae, ngar maqpar guv ma. Arlawr, 2 Tirmorseq deuvma 1 deuv 7, pannae haw ma laf mae. Ngar jir hawmawf mir-a jeq laer taq nga laer. 2 Tirmorseq, 2 Tirmorseq deuvma 1 deuv 7 lafkhoer bae laer taq nga. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-anr guv-awr nuima saflar bifnaeq laf-eu maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu ngaq-euq, baoq anr-eu gaq-eu hawr nae, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Aqdui daefzir arsaq yawmuiq-aer saqler nyani, heu yawduir ma-aer muiq-eu keuka bifnaeq laf-euq, guv nuima bifnaeq maqngeur. Aqjeq mirnae laf nga nar, gaq-eu hawr nae-euq nuima-anr bae ghaqler-eu saflar bifnaeq laf-eu. Iqnan nawq ghaq-eu daefzir cawv-ir ni maqngeur nar, yawqpaw yawq-anr can-ir ni, can paq-aer maqghae-eu garma-anr can khoer aqjeq mirnae nga aernar, gaq-eu jeq khoer maqanr paq ngaq-iq laer nya. Aqcawq-anr bae maqgaq-eu maqngeur nar, aqcawq nawq-anr maqgaq-eu mirnae tov daef paq ngaq-iq. Maqngeur nar, nawr yawqha-anr yawqha, ngar yawqha-anr yawqha maqgaq-eu mirnae, tov lof-aer daefluf paq ngaq-iq laer aer nya-a. Teumirnae iq tiqjeq nar, nuima-anr ghaqler-eu arlawr, gaq-anr shawq mya-ir kuqkaq le hmq bae laer khoer aqjeq mirnae gaq-anr nga nar, nawq ngaq duima yawqha yawqha nuima-anr khoer maqghaqler mir gaq-anr nga. Teumirnae nuima-anr ghaqler-eu bifnaeq maqjae Miqyaer nya. Teumirnae arsaq saq-aer ngae, yawmuiq-aer saqmuiq nyani gharduq haeq teu hmq-anr jeq nga. Aqdui-anr bifnaeq laf-eu jeq pyeuf arlawr, gaq jeq hawr nae-eu yawqha nuima-anr ghaqler-eu saflar. Irtsaq ghae ma, irtsaq ghae ma. Oe-ir keuv maeq-awr, hawhaw nya laer-euq myavnuiv hawguir ghae mya-awr lawr. Oe, Miqyaer ngaq-anr tsaq-awr geurni, ngaq-anr tsaq-awr geurni, ngaq-anr jan-anr jeq bifnaeq laf-eu mirnae, ngar nuijan maqanr nya laer maqpar aer ma. Ngaq-anr tsaq-awr geurni, nawq-anr tsaq-awr geurni, Miqyaer bifnaeq laf mirnae ngar jan jeq maqanr nya laer maqpar aer ma jeq lawr. Deuq bae tiqpov haw ma. Ngar jir hawmawf mir-a teudeuq-anr baenae. Aqgeu deuv nga aernar-aq, Lormav sanqbof baenae-anr ngar gar hmq-a. Lormav sanqbof deuvma 12 deuvzaq 3. Ngaq-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu yawqghaq navluf-anr ngar heulof-aer aernaeq ma. Yawqhar yawqha sharnoeq paq-aer ghae-eu taf-aer taqnoeq huiqdzeur. Taqnoeq huiqdzeur. Aerkhawf, Miqyaer nae tiqghaq sair tiqghaq-anr jan-anr jeq bifnaeq laf-eu taq-eu gar tsaqni taef-aer, Yawmuiq-aer sharnoeq sharsawr-awq gar bae cuiv maqhae laer keuv lawr. Yawmuiq-aer gar bae nga. Miqyaer nae tiqghaq tirghaq-anr jan-anr jeq bifnaeq laf taq-euq gar tsaqni taef-aer yawmuiq-aer sharnoeq sharsawr-awq. Nawr ngaq lafkhoer jan-anr jeq dawv-anr naeqlaf jeq Miqyaer. Yawbof deuq-aer nya, jan-anr jeq dawv-anr naeq ma jeq. Ghoe ngar heunav taef-aer jan mae mar-aer heulof taef daef-awq lawr lawr. Tawq bae nae aerkeuv maqngeur-a. Ngar heunav taef-aer siqnya daef ma laer aerkeuv heulof maqngeur-a de. Maqngeur-a de, maqngeur-a. Teumirnae aqgeu jan bae aerkeuv mawf ngaq heu. Ngar jir arcuiv ngeuqler-eu mya. Ngaq-anr bifnaeq laf-eu garkawv janr ya haw nga jeq nga laer. Daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq, daefluf-eu lawrnaeq jeq jeq-awr, arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nyani, ngar yajanr-eu jeq aqjeq nga, arlawr Miqyaer nuima tsaq jeq aqjeq nga, nawr janrnya-eu myavni ngar janrnya myavni yawjeq maqjeq iqnan ngar heugar nuir-awr nae jawrluf, gar nuir nae jawrluf heu hae, heugar hawluf nga yaqnyir deuq. Heu nar ngar yajanr jeq, ngar yawqghaq navluf jawrgar lekeuv lekeuv-aer janler le. Maeqshi nuir nae heulof ngaeqnaeq ler le. Tov janrnya mae-aq. Tiqjeq dzaq nar teunav keuvni ngaq-anr tov lof ghovshaw lar mae arlawr. Teumirnae, nawr maqjanr nya gar keuvle dzae laer dzae-aer, yawjeq maqjeq nawr iqnan guiqlanq dawq maqmae nya-a. Dzae saeqle laer dzae saeqle. Janrli laer kaqtir ma laer aer-eu maqngeur laer mawf-eu. Teumirnae, nawr jeq janrnya nga nar garkawv-aq janya mae, aqsur-aq janya mae garkawv taq siqnya ngeur nar arlawr. Teumirnae, nawq-eu garkawv hawr nae Miqyaer laf, nawq-eu hawr Miqyaer-euq garkawv nawr siqnya taef lawr. Siqnya mirnae janya nga. Teumirnae khoer janya ni gharduq jir khoer nmr-aer laejae nga lawr. Aqdui janrnya gar jav-eu artiv nga khoer lawr. Yawmuiq jeq Miqyaer nawr jeq bifnaeq, yawmuiq jeq ngaq-anr jeq bifnaeq laf lawr, ja-eu lawr. Miqyaer garkawv, Miqyaer-euq yawmuiq ja-eu. Kae ngaq, Sanqpaq Miqyaer-aq ngar ghoe-eu ngaq-euq gharduq ghaq pyeuf-eu mirnae, ngar ghaq baq-eu tsawrhaq maqpar ngeur ma. Arlawr Jaceuq sanqbof deuvma 20 deuv yaf tif lafkhoer arlawr, ngar yaerbof ardeuv maqpar panma kharlmr baq panpaq nga laer haw-ir ma. Yawqhmq-anr nav toeqmaeq taq mir-aer, panpan jawr nar maqpar jir nya nga lawr nymrciq lawr. Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr ghoe-eu, Sanqpaq Miqyaer-aq ngar ghoe-eu ngaq-euq gharduq ghaq pyeuf-eu mirnae, ngar ghaq baq-eu tsawrhaq maqpar ngeur ma. Maqpar ngeur ma. Jaceuq sanqbof lafkhoer nga heu nar aer ma. Sanqpaq Daqbir nae bof arlawr, aqdui ghaq baq-eu khoer arlawr, Miqyaer bae ghoe-eu duq jav-eu mirnae, ngar ghaq baq-eu tsawrhaq maqpar ngeur ma. Ghoe duq jav mirnae ghaq maqbaq laer mawf-eu geuf nga lawr, lawr yawawq laer nar beu. Narkhof ngaq-euq lafkhoer jawr-eu ghaq-aq, naef sanqpaq navmaqtser ghaqkhav-eu mirnae, ngar Saqdaq nae maqpar bikhaeq ma. 1 Yorhaq deuvma 4, deuv yaf 4 lafkhoer baenae aerkeuv taq nga arlawr. Ngaq lafkhoer jawr ghaq, Saqdaq-anr navmaqtser ghaqkhav, Saqdaq-anr ghaqler nya-eu ghaq pyeuf mirnae, ngar Saqdaq-anr maqpar, Saqdaq nae maqpar bikhaeq ma arlawr. Uqshoe aer-eu lof-aer, Miqyaer baoq heu ghaq pyeuf mirnae, Yeqsur Kali-anr ghoe-eu nar yawqjeq navluf mrnya-eu mirnae, lawr, naef-aer khawf nawr maqgeuf laer aernya nga. Naef-anr bae taqsuf saqlar laer khawf nawr aernya nga. Nawr ghoe paq-aer maqpar ngeur nga. Arlawr teumirnae aqdui yadzaw nga teu, yajan jawr, yajan jawr, yajan jawr arlawr. Shiq, ngar ghaqler ni Miqyaer ngaq-anr sheuqghae naeqlaf luf-eu mirnae, ngar maqghae, maqghaqler-eu lof-aer maqpar daef ma. Nyiq, Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 14 lafkhoer bae toeqmaeq taq nga lawr. Maq tiqdeuq nar yawdaef daef-eu maqghaqler-euq tsawrhaq lof-aer taef daef-a le. Maqghaqler-eu tsawrhaq lof-aer taef daef-a. Ngar ghaqler ni Miqyaer ngaq-anr sheuqghae naeqlaf-eu luf-eu mirnae, ngar maqghaqler-euq lof-aer maqpar daef ma. Maqpar daef kar-euq, maqpar daef kar-euq. Siqbuir lanma-anr gar anr-eu tsawrhaq lof-aer maqpar daef kar-euq. Siqbuir lanma-anr gar anr-eu tsawrhaq lof-aer nar, noeqtmq-eu jeq maqjav-eu tsawrhaq lof-aer laer nga yawawq laer nga. Tov nar maqpar daef kar-euq. Yaeq, Yeqsur Kali ngaq-euq gharduq zaqsiq tsawrganr pyeuf-eu mirnae, ngar zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq ma. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvyaq 30 lafkhoer, iqnan nawr ngar zaqsiq tsawrganr anr ma. Zaqsiq tsawrganr anr-eu khoer, jawq-anr byawfjaf shurjaq khoer maqngeur. Zaqsiq tsawrganr yawmuiq paq-aer daefni, zaqsiq tsawrganr yawmuiq paq-aer mrni, yawmuiq paq-aer janr, yawmuiq paq-aer ngaeqni, geujeq ngaeq aqgeu deuq tmr-eu gharduq, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr maeqnaeq laf. Tiqjeqpaq garkawv ya shawq ngeur nar, taqnaq-iq kuir saq ni, taqnaq keuvle keuv taq-eu nar, noeq maqpar dov paq-awr ngar nmr maqkeuvle haw ya, maqkeuvle haw ya. Aer-awq guiqlanq shar, yawjanr paq nga, yawmyaef paq nga. Guiqlanq shar nae yawshawr saflar nae bisheuq kar-eu teumirnae zaqsiq tsawrganr anr ma tiqhaq. Ghoer, ngar, ngaq naeq-aer jawrluf-eu Miqyaer-aq, dawqpae laqkhaq caer-eu jeq byan-eu mirnae, tiqdawq kar ma. Ngaq naeq-aer jawr-eu Miqyaer-euq dawqpae laqkhaq caer-eu jeq byan-eu mirnae, ngar ghawqshaq-aer maqpar ghae ma. Jaceuq deuvma 116, Jaceuq 16, 11 lafkhoer baenae anr nga arlawr. Teumirnae aqdui ghawqshaq ghae nya-ir laer ghawqmya pov javlar nya mya lawr. Aerkhawf haeqgar aer-eu, Jaceuq sanqbof lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq dawqpae laqkhaq caer-eu jeq jav mirnae, dui laqkhaq caer nya nga. Or, sarsaq mya nar nawr Miqyaer garkawv car, Miqyaer dawqcar car-awr sher, Miqyaer yawmuiq-eu bae noeqkeuv-awr sher, laqkhaq caer lar de, paqmar dir ngar nawq-anr taq-a ma. Tser, ngaq-euq daefzir-anr taf-eu jeq-anr Kali sharnoeq naeqlaf luf-eu mirnae, ngar kharngeur-eu jeq maqpar khanqlanr ma. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuv-aq 7 lafkhoer baenae anr. Tsawrhaqzaq, hageuf jeq nae tmr ma noeqshaq nya gar nae-awr, tsawrhaq tiqdeuq jawr-a tov lor ghae. Aqgeu jeq-anr yawtir tiqjeq nae teunav noeqshaq nya lawr. Teunav ni noeqnoeq-aer teunav noeqshaq nya mae, jir yawcawv gar nae. Aerkhawf haeqgar aer-eu, 1 Beqtuvluv sanqbof lafkhoer aer-eu, Miqyaer sharnoeq naeqlaf, Kali sharnoeq naeqlaf luf. Teumirnae, or, hageuf jeq-anr bae khanqlanr khar maqpar ya ma laer mawf geuf nga lawr. Teumirnae nawr ngar jir siqnya-awq. Miqyaer nawq ngaq gharduq sharnoeq cawluf mae. Teumirnae aqyawf-anr bae sharkhur ler, aqyawf-anr baenae ghaq shar yur ler, ขอคำปรึกษา lawr. Ghaq shar yur ler-eu tov lof-aer ma ni ngar le, ghaq shar yur ler-eu. 11, yawshawr saflar kharjawr gar purpyaeq-eu jeq jav-eu mirnae, ngar saqdaq smrcav nae maqpar bi paftawf taq-euq ma. 2 Beqtuvluv, 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuv-aq 17 lafkhoer bae toeqmaeq taq nga lawr. Ngar yawshawr saflar kharjawr-eu gar arlawr purpyaeq jeq jav-eu mirnae, ngar-eu saqdaq smrcav nae maqpar bi paftawf ma. Yawshawr saflar kharjawr gar purpyaeq jeq za, Miqyaer kharjawr gar purpyaeq jeq za. Teumirnae saqdaq nae paftawf taq-eu gar maqpar jawr ma. Diqha arlawr, geujeq nga nar nargawr jeq garkawv lor, maqtsaq maqdzoer ler garkawv lor, maqghoer maqgaq garkawv lor, teugar lafkhoer maqpar jawr ma laer mawf geuf-eu. Jeq mirnae nga nar, nawr ngar Miqyaer jawr ngeur nar purpyaeq jeq haeq ghawrjav, purpyaeq jeq ghawrjav, nawr ngar Miqyaer-anr bae yaghoe nya. Gawr bae bijawr taq maqngeur de. Nawr gawr bae nymr lafcoer bae jawr ir-awq laer tae maqngeur lawr Miqyaer bae lawr. Taqgeur siq ngar ter tsae ghaq laer lawr, tov maqngeur de. Ngar Kali, 12 le, ngar Kali lafkhoer jawrlar-awr, yarkhaq dar gar maqpar yadaq mirnae, ngar yawlaeq anrnya siq laer maqpar guv ma. Lormav 8 deuvzaq 1 lafkhoer, haeq teu hmq nga yaerhuiq-eu lawr. Yeqsur, ngar Kali lafkhoer jawrlar-euq-awr, yarkhaq dar-eu gar maqpar yadaq-eu mirnae, nawr ngar Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar-euq ngeur nar, Yeqsur Kali-anr hageuf-euq ngeur nar laer nga yawf laer ngeur nar, Yeqsur Kali-anr hageuf ngeur nar yarkhaq dar-eu gar nae dzeur ir nga. Teumirnae ngar jeq nga, Ngar yawlaeq nya, yawlaeq-anr nya siq laer maqpar guv ma. Yeqsur Kali ngaq naeq-aer jawr mirnae lawr. Nawq naeq-aer jawr mirnae lawr. Taqpar guv, maqpar guv ma. Aermawf geuf nar, ngar siqbuir lanma-anr yaer ir ma laer maqpar guv ma. Aermawf geuf, ok. Maqpar guv ma. Aqjeq mirnae nga nar Yeqsur Kali jawr mirnae. Nawr jawr ma laer yawduq yabaw-ar de. Aqyuif deuq, nawr Yeqsur Kali jawr ma laer yawduq yabaw-a. Ngaq naeq-aer bijawr ma laer yawduq yabaw-ar de. Maqbaw ngeur nar nawr guiqlanq shar de. Arlawq maqshar ngeur nar, nawr tov yajawr mae lawr. Ngar tov yajawr mae, ngar jir ni maqshar ngeur nar, yawduq maqbaw ngeur nar. 13, Yeqsur ngaq naeq-aer yawqjawr navluf yawqgar navluf jawr mirnae, ngar tiq ghaq taef-aer ghawqshaq-aer maqpar ghae ma. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20 lafkhoer bae toeqmaeq taq. Ngar tiq ghaq taef-aer maqpar jawr ma. Yeqsur Kali jawrluf mirnae, khoernae arcuiv tafler mya lawr lawr teumirnae ircaf ma. 15, ngar ghaqkhaer Pawrluv lof-aer dzawgeuf-eu mirnae, ngar aqgeu tiv-anr yajawr-eu khawf, nuikhanr shirnya ma. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 11. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-aer nya-eu, gur jeq jeq-aer tir khawf aqyawf jawr nya. Awr jeq jeq-aer khawf tir khawf aqyawf jawr nya ma laer nga. Aqjeq mirnae nga laer aernar, ngar aqgeu gar yajawr lawr khawf ni nuikhanr shir ma laer aer-eu. Yeqsur Kali yawf nae jawr mir aer nga. Iqnan nawr ngar aqgeu tiv-anr jawrluf maqsiq lawr, arlawr. Aqgeu tiv-anr jawr maqsiq nawr gar narhaq lof tiqdeuq nar, saqlaq lor haq lor. Maqngeur nar nawr Kalizaq ur aqyuif aqtsu geuf lor. Maqngeur nar nawr yawfjir lafkhoer nae nymrsanr ghaq pyeuf-eu lor, aqyuif pyeuf-eu lor. Aqgeu tiv-anr jawrluf maqkaq aer ma. Nawr gar mrluf-eu lor, maqngeur nar nawr sanqbof dzawluf-eu lor, aqgeu tiv-anr jawrluf maqkaq. Jawr nya mae. Yawmuiq paq-aer Yeqsur Kali baqdanae. Ok, irtsaq ghae ma. Hawr nar teumirnae myav-aer tir yawtawv jav mir-a tser ghawrlar nya de. Yeqsur Kali ngaq-anr yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae bibuq-ir naeqlaf-eu mirnae, ngar, garhu nga. Yeqsur Kali ngaq-anr yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae bibuq-ir laf-euq mirnae, ngar yaqkhaer cawdzaq gar maqpar guv ma. Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 3 deuvyaq 14 nae, 13 nae 14 lafkhoer bae toeqmaeq taq-a. Haeq tmq aqyir huiq-a. Yeqsur Kali ngaq-anr yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae bibuq-ir naeqlaf mirnae, ngar yaqkhaer cawdzaq gar maqpar guv ma. Iqnan nawr ngar tmq bae guv aryamq maqpar ngeur ngaq. Yeqsur Kali-anr bae hageuf dzeur ngeur nar, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae deuvtsaev nya. Yaqkhaer yaqtaq tmq. Nargawr lawr hmq ngaq-anr irtsaf mae, ngaq-euq zaq-anr irtsaf mae lawr lawr, nawqma nawqda, nawqpiq nawqbawr ha, tiqjaeq nar, ardzaeq nar coer-eu laer yawfjir nawq tiq mawf nar jav mae lawr. Nawr Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae ghaqler nya. Ngar Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae ghaqler nya. Teumirnae guv har maqya laer taq nga lawr. Ngar bof sheuqba gar ghofler-a laf. Maqngeur maqngeur lawr. Nar ircaf-anr tser shiq. Ngar jawr-eu paw Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-awr pyawq-eu mirnae, ngaq naeq-aer jawr-awr pyawq-eu mirnae, ngar tiq ghaq-anr-iq maqpar guv ma. Or, lar-awq, sawrlar laer lar-awq laer maqngeur, teu maqngeur lawr. Aerkhawf ni, tiq ghaq-anr maqpar guv ma laer aer-eu khoer-aq, aer ma, yawzeu maqbaw gar aer ma ngar taef-a lawr. Aqsur ngaq lof huiq tov lof gar aer maqngeur-a lawr. Miqyaer nawq ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae-euq, heu-anr guv nya, heu-anr guv nya, heumawr guv nya, heujeq maqpar ngeur mae laer mawr-eu-a lawr. Nar saqsaq jeq nar, ngar yawbanq yawlanr-aer maqghae. Yawbanq yawlanr-aer maqghae. 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvyaq 14, hawr nae maqngeur nar, deuvma 14 deuvyaq 33 lafkhoer bae toeqmaeq taq nga. Ngar yawbanq yawlanr-aer maqghae. Aqyawf garkawv uqdzan nar, jeq nga nar, daefzir arsaq yawmuiq-aer saqnya ni jan-eu jeq. Aqjeq nga nar saqsaq jeq-aq, ngar yawbanq yawlanr-aer maqghae. Arsaq saq jeq hmq nga. Arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nya nya-aq, janr jeq yawbanq yawlanr-aer maqya ghae-a. Janr-anr jeqhoer zifdan ni yaghae-a laer mawf geuf nga. Dawrnaq-aer laer hmq nae paraer-eu nar, ngar yawbanq yawlaer maqghae laer nar, ngar jan jeq yawzif zif-aer jan ma laer mawf-eu jeq teulof dovlar nga lawr. Teumirnae nawq ngaq daefzir lawr, arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nyani yajan-anr jeq-aq, teumyavni jav nga lawr. Saqsaq-ir jeq nar, yawbanq yawlaer maqghae ni, povpov lavlav-aer maqghae ni zifdan ni jan-eu jeq mawf nga lawr. Kaer nymrcif-aq, mqjir ma lawr, jan-eu jeq aqdui daefzir-euq daefjeq daefkawv bipyeuf kar-eu lawr, daefjeq daefkawv aernar beu, ngaeq-eu tmr-eu mr-eu shar-eu jeq-anr baenae mae lawr. Teumirnae aqgeujeq mr khawf, jan-eu lafkhoer lof-aer, jan-eu tsawrhaq lof-aer mr kar-eu, jan-eu tsawrhaq lof-aer ngaeq kar-eu, jan-eu tsawrhaq lof-aer daef kar-eu laer kurcawq maqmar-ir lawr. Ok. Narhaq taef narhaq mirnae guiqlanq sharcaw jeq jir-euq maqbof davlaf-eu yar lawr. Jeq maqnga lawr, yawmuiq nga. Guiqlanq sharcaw jeq maqjav ngeur nar, nawq-euq nuima sharluf nga laer mawrlar nga lawr lawr. Aerkhawf tiqdeuq nar maqbof davlaf nya nyar taq laer luf jawr nga lawr. Teumirnae-eu, kharnov guiqlanq sharcaw ma lawr, lmrur-a nae sharcaw taef-a. Bar-iq mircif lof-aer aqma yawbui garkawv sharcaw maqsiq, nishawq sanrpaeq nar keuv lar shawr maeq de. Aqma-euq yawbui, ok. Nar hawr nae nymrcif ghaq yurgeuf lof-aer jan-anr garkawv, aqdui-euq daefjeq daefkawv bipyeuf-ir kar-eu, daefjeq daefkawv pyeuflarni, daefjeq daefkawv lafkhoer daef daef-aer ymq nymr-aer jawrnya ni, guiqlanq sharcaw kar-eu. Maqjan lof nya siq aernar, nawr Yeqsur Kali-euq garkawv maqsiq nya lof nya siq laer mawf jeq pyeuf nga. Teumirnae jan byaqlar mawf mir-a laer aernar, Yeqsur Kali-euq garkawv yasiq nya, Miqyaer-euq garkawv yasiq nya. Teumirnae laejae kar-eu, tiqkawv laer laejae ma lawr. Ok. Aqjeq laer saqlaq, 19-anr nae 20 nar, 19-anr nae 20 nar pawqjav nga siq. Teugar bae Yurdav laf-awq ภาษาไทย jeq mir parlar nga teu-a lawr. Awr, 19-anr nae 20, barsar pyeuf ma saqlaq-awr heu hmq nar bi dzaeqlar-eu laer bi jav-awq lawr. Aerkhawf 19-anr nae 20-ir jir ma ma-a lawr. Ok, guiqlanq heu ma saqlaq-awr, 19-anr nae 20 paq-aer jir-eu ngeur nar, ngar Kali-euq lafkhoer yawmuiq paq-aer ghaqler nya-eu mirnae, ngar-aq, maqghaqler nya-eu tsawrhaq maqngeur. Kali yawqjeq navluf-anr ghaqler mirnae, yawmuiq paq-aer ghaqler nya-eu mirnae, laer yawpyav yawsav-aer ghaqler nya-eu mirnae maqngeur laer nga lawr. Lormav sanqbof deuvma 8 deuv-a 37 lafkhoer, yawmuiq paq-aer ghaqler nya ma dui ha yawqjeq navluf mae. Nar 20, Yeqsur Kali mirtsaq hawr nae shaqzanq-anr ghaqler-euq mirnae, ngar khaeq-awr khav-eu shaq-awr zanq-eu jeq-anr bae maqguv. Arlawr, Yorhaq deuvma 16 deuv-a 33 lafkhoer baenae aer nga lawr, dawrcoeni aertaq nga gaq, Yeqsur Kali mirtsaq hawr-eu shaqzanq-anr ghaqler-eu mirnae, soeqnar gawr garkawv myavpuf-aer keuv maqlawr dir ha lawr lawr. Ngar khaeq-awr khav-eu shaq-awr zanq-eu jeq-anr bae maqguv. Yeqsur Kali-anr bae ghoe kar-eu. Heu nar tov bijaeq-a ma saqlaq-awr de arlawr, gar baenae aqdui jan-eu sanqtif tif-awr coq-ir nar, aqjox ghae-eu la laer aer-eu teu lawr. Khaqnar jan-anr baenae mawrjoer taef heugar hmq nar aer ma. Teumirnae-eu nymrcif nar heugar nar naqler ma arlawr. Yawqnan yawq laer par oe caf lar ma. Ok, guiqlanq heu ma de saq-eu de. Mar-iq arlawr, sheuq-aer lof-aer guiqlanq sharcaw jan jeq garkawv dui sharcaw kar-eu. Yawqha garkawv, yawqha yawfjir garkawv arlawr. Nar hawr nae heugar yaerdawq khawf nymr bae aqma yawbui garkawv laer bi sharcaw mawf mir-a arlawr. Mar-iq aqgar jawrluf maqkaq dir ha, nuima tiqsiq-anr taf-awr nae guiqlanq shar ma mar-iq arlawr. Guiqlanq shar ma de. Aqda Miqyaer-awr, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-awr, ngaq ha guiqlanq huiq mir-a de. Ngaq ha-eu daefzir nawr nae yawdaef daef gar Miqyaer nawr sheuqghae naeqlaf luf-eu mir-a. Guiqdeuq nae siqlar nga aernar, ngaq ha saf ghor gar nae khawf siqlar mir-a. Yawdaef jeq anr-eu heu Miqyaer nawq nae biflaf-eu mae. Teumirnae ngaq ha nawq guiqlanq-anr bae jaceuq ma. Miqyaer ngaq ha nymrcif jan-eu jeq garkawv tafler-awr nae ghaq yurgeuf-eu, ngaq ha jan-eu jeq khoer daefjeq daefkawv lafkhoer bae anr le lawr, bi anr nae le lawr. dawvanr naeqlaf lawr. Daefjeq daefkawv lafkhoer ngaeq-awr paw maqaer, sharnoeq-eu paw maqaer, mrsar paw maqaer, yawqjeq navluf-anr bae Miqyaer-awr jan-anr jeq ngaq-anr bae bi jeq naeqlaf. Teumirnae yawqghaq yawq khoertav Miqyaer-awr nawr ngaq-anr bae tsirtsaq tsov naeqlaf lawr. Jan-eu lafsawq khoer ngaeq-aer taef ngaeq-aer pardawv anr naeqlaf lawr. Teumirnae nymrcaev-aer lafkhoer Miqyaer haeq gar ngaq par noeqkeuv nya siq. Nishawq sawrpaeq ngeur nan aqma yawbui jav-ar siq Miqyaer-awr. Nyiq mir smq nan byanni jav Miqyaer haeq heu dawqtawvluf maqya maer ya-aer pyeuflar jeq maqngeur-aq. Teumirnae-euq ngaq ha danqbae ngeur nae laeqhmq luf-eu deuq hawr nae yawbui bur bae ya oe-eu aqma ngeur nar aqbur yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-or haeq tanqpaef tanqpav dov-eu zaqmiq laer taqlof-aer yawqha aqgeujeq-anr bae nae ya tanqpaef paq nga laer hawmawr nya-awr, hawdov nya-awr, siqnya-awr nae tanqpaef tanqpav dov nya gar keuvni sheuqkeuv naeq. Teumirnae yawbui heubui nawq lafkhoer nae ma nymrcaev gar yajawrluf aqyuif aqnyir tiq ghaq nar jawrsar maqdov, ngaq khoertav maqaer, yaerdawq khawqnymr yajawr-eu saqlaq saqlaq ma, yaerbof jawryaq, sanqbof jawryaq tiq ghaq nar jawrsar maqdov ngeur nar khawf, caqtanr jawr maqaer, Miqyaer-or, ghawqmya jeq dawqtawvluf nawr lavsav taq lawr nawr lavfav pyeuf mae. Teumirnae-eu haeq gar jawrluf aqyuif aqnyir deuq jir nir-eu yawqha navluf-anr bae nae mqdzanr lanr ngar nae aqkuir pae yar keuv aqgar narluf maqkaq, aqjeq narluf maqkaq, nuima lafkhoer narluf maqkaq, Miqyaer-or nawr lavsav taq naeq siq. Teumirnae nymrcif ngaq ha nymrcif ghaqnaq yanaq garkhawf nawq-anr nae oe-eu ghaqnaq zar-awr, nawq lafkhoer yawmuiq pae-aer ghaqnaq yanaq daev nyani khawf cawba naeqlaf siq. Guiqlanq huiqma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Guiqlanq huiqma mar-aer lawr nymrcif yawf navluf-anr mae. Guiqlanq huiqma de, arlawr nymrcif tiqjeq ngaq aerkhawf yawf navluf tiqkawv lof-aer jawrnaeq laf-euq guiqlanq huiqma mar-aer arlawr. Aqmeq, aqmeq, dzaerdaef arlawr guiqlanq huiq mir-a de, dzaersaq-a lawr. Ngar nawq bae guiqlanq ya huiq-awr saqlaq-awr, saqlaq nawr heu laer panpan-aer pancaw luf nga saqlaq-awr. Ok. Teumirnae yawmuiq jeq jir nya nga arlawr, shawrgeuf mawf nya laer hawzeur le nya taef de lawr. Ngar ma gawr-anr ghaq arlawr, 160 baf. Ngar hmq bae taer haw-ir paq-aer dur mir-a, ngar tiqkawv ngar ghaq yurgeuf lar ma, ghaq bif lar ma nar hmq bae nae ter laer haw-ir mir-a ngaq bae nae arlawr, ghovshaw khawf yawawq hawr nae aqyawf-euq pardmq jir-eu Kalizaq-eu daefzir laer taq mirnae lawr, nawr ngar Kalizaq pyeuf mirnae, yawduima-aer ghovshaw yawawq nya taq arlawr. Teumirnae yur nae guinya ngeur nar gui-awr yawmuiq mae. Guiqlanq huiqma mar-aer nymrcif arlawr yawf navluf-anr bae uqcif yawmuiq de arlawr. Ngar khoer tiqpov pan-anr nae khawf parbi haw ma. Aqma-euq yawbui bisiq bigaq-eu pan-anr nae arsaq saq-ir ma arlawr. Nymrcif uqcif yawmuiq de arlawr yawf navluf-anr bae Miqyaer bosav luf-ur. Yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar-euq luf-ur laer dawqcawq puq ma. Ngar saqlaqma burdzaq byaevtser, iqnan aqduimaf yawqghaq navluf-anr bisiq bigaq-eu garkawv tiqkawv aer gaqlar-euq ma. Aqgeujeq nga laer ngeur nar, nymq-mr heugar nyiq siq siq-anr war tir yaef ghoeq tser laer, yawbui bui-eu aqma armaf-euq yawbui bui-eu jav ma laer bi gaqlar-euq ma. Yawbui khoer aqgar bui nga laer ngeur nar, haeqgar yaerdawq khawqnymr-anr bui ma. Garkawv uqdzan nar, tanqpaeq tanqpav peuq-eu zaqmiq laer taq-awr nae bui ma. Heugar war tir yaef ngae nan danqbae-awr nae aqduimaf-anr ghaq biflar-eu saqlaq lor arganq saeqduq, miqzaq yozaq yawkaq yawdaef daef taf-euq heu aqyawf-aer yadaef taf-eu la laer aqyawf ghaq biflar-eu mae. War tir yaef uqcif ngae mir, saqlaq lor dawrteuv arjeq yaerbyanguq, aqdui-anr tanqpaeq tanqpav peuq-eu zaqmiq laer aer-eu heu, Irsaqtav-euq sanqbof-anr ghoe-awr nae, Irsaqtav-euq daefzir-anr ghoe-awr nae aqdui-anr aqyawf-aer tanqpaeq tanqpav-eu heu garkawv aqdui-anr ghaq biflar-eu mae. War tir ghoeq ngae nan nga laer ngeur nar, Miqyaer ghoer mr-eu zaqmiq taiq saqlaqma tiq ghaq aqdui-anr ghaq biflar mae. Aqdui naeq-aer lar-awr nae nan gani aqyawf naeq-aer Irsaqtav-euq daefzir-anr ghoe-awr nae aqdui-anr aqyawf-aer tanqpaeq tanqpav-eu heu garkawv aqdui-anr ghaq biflar-eu mae. War tir tser ngae nan nga laer ngeur nar, saqlaqma marlor aqma nae sir aqdui-anr zaqciq zaqcu zaqguq zaqcu-eu heugar aqyawf-aer zaq tiq ghaq aqyawf-aer cu huiq nya-eu zaqguq zaq-anr aqyawf zaqcu-eu laer heu ghaq biflar mae. Teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf-anr kurcawq mawf mir-a. Oe-awr nae aqma yawbui-anr tiqkawv lof oe-awr nae cawqcawq le-awq laer, ghanrhawq war tir yaef ngae nan ghanrhawq heugar maqjanr naeq arlawr. Aqjeq mirnae aerngeur nar, armyav ghaq oe-awr armyavni janr nar aqyawf lof ler-a laer maqsiq nya-eu mirnae, yawqha irkanr nae laeqhmq nae oe ma laer heulof-aer ja-awr nae, teumirnae ghanr khawf nar aqduimaf irkanr paw jawr oe-eu deuq laeqhmq le de. Khoerngae nan aqdui aqjeq jeq laeqhmq-anr za oe nga laer ngeur nar, aqdui-euq dzaqpoeq dawrpoeq 300 baf. Hawr nae javghaq javlur yawqha maqdzaq-aer maqghae nya-eu โรคประจำตัว jav deuq lawr, heudeuq heujir yur-awr nae oe. Hawr nae arbui uqghmq laer laeqhmq nae oe de laer kurshawq ma. Yawqghaq navluf oe gar noeqtmq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.